أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين نبينا وحبيبنا محمد الأمين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء. 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadia haronesa baadhi zahe ze sifa zahe mamunafikina haronesa na namla ya lazimu wakaye mamu'minina ikawa ndio amini Mwenyezi Mungu na mtume na siku ya kiyama haukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguroneso baadhi za ibada haukaya hawinji haupia izendongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambia aruma Qur'ani kamba ya ayyuhalladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu yamba ukaya ndio waamini wardi wafanya na amali njema. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguroneso mengoni mwaze amali as-salihati za lazimu mtu mu'min yazfanye iqamati salati. Do ujimiza yiswala hiyo mengoni mwaze amali njema za lazimu mtu mu'min yazfanye. Rionesa ifarqa iliyo baina iqamati salati na adai salati. Iqamati salati hunu ndo utekeleza ya swala inu he namna ya lazimu yonsi pia. Ranzize suna qabliya rezilio fi ithnai salati na ba'diya. Iqamati salati ngenjiao ze shurut za he swala, ngenjiao ze arkan, ngenjiao ze wajibu na ze sunani reze qabliya reze ba'diya. Iswala hiyo kamru anjia harumiyo nge lazimu umuo ubaki haruma ya swala. Iyo nde swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rambi ya ukaya tanha anil fashai wal munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngu amrisho o watu na wahahe mamu'minin. Watu na wahahe mamu'minina ya wambi ya ukaya wa aqimu salata na mtekeleze ya swala na muhimise ya swala. Na muhimise ya swala. Wa atu zakata mtekeleze ya zaka. Wa atiyu rasula mtuai mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi ikaya mtekeleza zango hizo la'allakum turhamun huenda ike ngamju rehemulwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ensi ya kiyama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambi ya ruma aya nyimbaji kwa ulaika sayarhamuhumullahu wa nduwao wa ndo wandika yao Mwenyezi Mungu gujo wa rehemu. Ikaya rivumbu wa swala, rivumbu wa zaka, neto aya mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Yabo ngabondongo wakunge lazimu reshelezizane. Zemangurazimu reshelezizane ndo ukaya ekaramba ukaya ze ibada zinu. Izunu mengoni mwaze amali swalihi ikayao mwanadamu ngelazimu yazitekeleze. Babo isharutu ya hezi amali zinu kazikubaliwa hindi. Wanazioni wajimli isa shartu mbili. Ikayao ndo za lazimu mruya zitekeleze haruma haina ibada yonsi pia ikayao ndo mruya ifanyao ili ya ibada hiyo ikubaliwa. Shartu ya handani hindu shparao al-ikhlas. Ikayao ye maana ya kalima yuniporao ikhlas ndo mru swafisha wa muha ibtighaa wajhi Allah ta'ala mruka tutaraji ya ndongowo itsonde uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa thawabihi mruka tutaraji ya ndongowo itsonde undananeze thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haruma hindini fil ibada haruma ya ibada ila ikayao ndo mwaifanyao yabo ye uifanyo ngelazimu yake khaliya min ar-riya ngelazimu yake kabati hatamba nukta ya pwabwa ikayao injia au haruma ya ibada yao wala sum'a tena ngarjo hamba pwabwa she difference iliyo haruma ani inu ilporo riya ina sum'a ndini dukaya ar-riya inu kalima mushtaqun min ar-ru'ya muangalia wa sum'a mushtaqun min as-sam'i huishia ebange ya amali ya ufanya wanruwa one hiyo ndiyo ikayao yo ujonjia pwabwa liporo riya haukawa nduwa jo uona shaye kaza huishia hiyo nde ambao sum'a ebange kazo za uona hawiye kazo za huishia watike mbandongo ya pwabwa ijonjia harumaza ngo hizo sindizo bai wal maslahatu dunyawiyya nana haina maslaha yonsi pia ya kidunia kaitu lazimu ya njia haruma ibada hiyo nde ibada rijuwa mbaukaya ngi ifanyiwa ikhlas ikaya ibada ya tukufu muislam mu'min ikaya ibada ya ho njia pwabwa rekala huishia rekala uona hauli njia maslaha fulani kazeno zinu kama ndio lazima zifanye banga bajo paraniha maslaha fulani ya kidunia yabo ikhlasu hajonzi yani hendiza ibange yabo ikaya ibada ho ketina ikhlasu yabo iyo ibada boko ketina mbafaida ibange hamade namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rambi ya ukaya fa'budullah mukhlishan lahu ad-din ala lillahi ad-din al-khalis wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim gabange hiyo ndio namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaritaha harmaza ibada zatu ilisi kubaliwa ni Mwenyezi Mungu ndo ukaya zikane ikhlas yabo haina ibada yonsi pia bomwanama haina ibada yonsi pia ikayao kaitina ikhlasi na ikaye haina namna yonsi pa ijokaya shange lazimu jokaya ibada hiyo yote ibada ikayao ngekubaliwa wa Mwenyezi Mungu juu yote ibada ilona hata thawabu hiyo de sharti ya ndani ya hukubaliwa hizi ibada. Sharti ya pili ikayao ngaanzao itsanganyiwa nge ibada yao ikubaliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngelazimu ikaya ibada wifanya wila ngiyo muwafiqatun li shar'i Allah Ta'ala nganziki wafikiana ngewafikiyo shar'a Mwenyezi Mungu haurambe haruma lugha nyindwaji rambe ukai keshari ya ibada hiyo ibada ikayao idungu yesuna ya mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi ka ibada hiyo ngiyo na ikhlas ya ibada hiyo
idungu ya sunna ya mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi yabo ya ibadahu hiyo ibada yatimu insha Allah taala Mwenyezi Mungu joikubali biidhnillah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala harambia harumai Qur'ani yahe tukufu haba ukaya faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Haina mrika yao mutarajio ya honrane na mfomi wae hawema watsina taabu falyamal amalan salihan ngena fanya amali njema wala yushrik biibadati rabbi abada wala tifanye shirki itoka yonti pia haruma ya ibada yae yatishirikize Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mru itoka yonti pia bagia barelewa watukufu kaya haina amali yonti pia manadamu ikaya ndo yaifanyao rehikayatu rekaya swala reka heji reka zaka ikayao ya ibada hiyo ngekusudi wao ya mwenye huifanya yabtaghi bihi ghairu wajhi llahi ani falai safihi thawabu ya ikayangu tarajio ndongo itsondeze ani kwangu ifanywa sababu Mwenyezi Mungu bai kangu tarajio ndongo zindoaji itsondizo ngelazimu ya joka ibada hiyo ketina thawabu hata ngelazimu mtu yajue tena ukaya ikaye amali ikayo ndo mwanadamu ikayo ndo yafanyao kaiti hamadi namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya amrisha ye nabii waha mtukufu yaboya ibada hiyo mardud ya ibada hiyo mardud bimaana ukaya ngejo urejeziwa ye mwenye uifanya wala kana hunda faida itoka yonsi pia ngebage sababu ya hizo yabunga rujua ukaya ya amrishiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia ukaya wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun shange lazimu ikeza shartu hizo zombi linga zipariana iqamati salati hatu ikenga bo ikhlasu ikenge wafikia nao nizo mtume sallallahu rabbi wasallam alayhi yarambia ye hikaya lelo ngarifanyao ya zaka ikenga bo ikhlasu ike tena ngedunga nao ai ne namna ikao ndo mtume sallallahu rabbi wasallam alayhi yarambia ibage Mwenyezi Mungu murambi ukaya ikaizo ristekeleza na kabla yao rituimtu sallallahu rabbi wasallam alayhi hujuma hizo ikao ndo amrisha ikawa hizo ya amrisha hizo zangu haimfomi wae yabo watina shaka yabo Mwenyezi Mungu murambi ukaya la'allakum turhamun ngamjuu ndana ni rahma ya Mwenyezi Mungu insha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu murambio la tahsabanna alladhina kafaru mujizina fil ardi wa ma'awahum an-nar wa la bi'sal masir. Mwenyezi Mungu mrongozo ya mtume mtukufu haumwambia ukaya la tahsabanna alladhina kafaru utidhani ukaya owanduika yao ndo wakufuru Mwenyezi Mungu utidhani wala utikaridhana mtuka yonsi pia yako wanduika yao ndo wakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukabanu wao ngwajo ushinda Mwenyezi Mungu namba mrongozi tukamsipia kishawa kalla kwa na ushinda Mwenyezi Mungu mbando ngo tukamsipia Mwenyezi Mungu mtume sallallahu rabbi wasallam alayhi harambi ya ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumhil wala yuhmil. Mwenyezi Mungu yeujwa ulejeza mru daraja fulani shaika ikapuzi amasheleyo amambe seye ekangabo wandu ukayao woujwa ulowa waishilawe darasa yatu woujwa ukaya kamdu alomfi kamdu arosafi hakayao ngiyo na uziro wa urao barini wakati mrujwa uiba shambu wakati mrujwa uiba nafasi irenge wakati hatemfila ibiwaza ukabanu ngabo mru ikayao banuizi ngaro halafoka tula mru haivuru ani tartibu nini tartibu za ukanga za nzozi mru mlemeze mru ya ile meze hula banchini kaondo ilio hata ipweze mvu wakati ula uivure hawangu ibalie weza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikayao ndia nikawa nduze makri zonti pia dafa ani wa makaru wa makarna wallahu khairul makirin ronge haina mronti pia uluna tartibu sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndia mba ya tartibu hiyo ronge yaro mruna dhani ajue ukawe tartibu ya Mwenyezi Mungu iyo ishindize tartibu zonti pia haukaye mbari uloni yowairumia ujiona ukawa mru mwenza akili wenza tartibu wenza na kadha izo zonti pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye unika idhani yabunge lazimu joke unika yabunge na yabakisha ikao shoshinji shosho fai anisho ikaondolonisho
wake Mwenyezi Mungu mwambie mtume ukala tahsabanna alladhina kafaru utidhani wandu ikayao ndo wakufuru Mwenyezi Mungu wasokubaliza ngo ikao ndo wambilwa wasofanya hata bana ngo jumaza ngo zinu utidhani ukawao ngo mamuujizina fil ardi ani wazorofa yao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala harumashe bande shansi la Mwenyezi Mungu juwe shatongeza ya waranti harumashe bande shansi watakabali wadofanya zwanzao na kadha na kadha na kadha emana hizo zonti hindini doka ya Mwenyezi Mungu ili yaje ya wafanyi adhabu ijoka nziro kabisa wa maawahumun nar. Mwenyezi Mungu mwambie mtume ukaya makazi yao wandu wao ndo mro wa jahannama wala bi'sal masir na kabat mahala hui kwa waishi wapeu hama ndo haruma wa mro huo. Hizo aya hizo ekari waswili yabo ngarjo njia haruma aya za saya ikayao ngarele wao hamangari njio haruma mvamrwaji baada Mwenyezi Mungu amrisha haruma yotoa inu ya uswali na utekeleza zaka. Mwenyezi Mungu ardingu rambio zinu ya ayyuhalladhina amanu henyi wandu ikayao ndo maamini Mwenyezi Mungu nesu ya kiyama rambila na marito nzima kwa yekamla shemelezizo abofula mruhima hata nabahi eba zabarindi baba nsiporoza barindi baba nunga amrishwa hindi baba nunga mharazwa hindi heina mndu ikayao mwanadamu rekaina akili kana akili heni wakati ya rumizi wa yehu tanabahi hafikiri baba zabarindi waka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harishemeleziza ya ayyuhalladhina amanu henyi wandu ikao ndo muamini Mwenyezi Mungu na mtume nensi ya kiyama liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma minkum na watahe idhini ikangwa njiyao malahoni yanyu owandwa hazi wa hanyu warumishao malahoni yanyu nano wandu no wana hanyu hao wandu walo malahoni ikayao raha kwa jabaliri relewana mbani wakaurongoziwa de mu'minina wambilo ukahindini wambilo ukaya na mwambio wandu warumishao malahoni hanyu mrudi mwambie no wandu ikayao no wana hanyu hao wana walo malahoni hanyu ikayao raha kwa jabaliri lam yablughu alhulm raha kwa jabaliri mwambie ukahindini na mwambie ukaya ikangwa njiyao harumaze nyumba zanyu harumaye mafuko ya hanyu wakawana wandoda honi harumaye mafuko ya hanyu na mwambie wadotsa haidhini shirotu kaimunu daoni naam waimunu daoni ya baba sayinu ngatuka njarambe indi ngatuka njarambe ukaya ikangareshele yao harumaye aya ya 20 na mfukare ni aya ya 28 ni aya ya 29 harumaye sura woi rimsomao surati nur na reshele waka ya istidhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haram ya ukaya la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta ta'anisu wa tusallimu ala ahliha nsinjie harume malao itode malao ya hanyu hata msahe ruhusa simpaka msahe ruhusa no wenye malao yao ikamsahe ruhusa yomkubaliwa muareye salam rioni sana tena ni tartibu ya he salam ne ruhusa inamna lazimu karsina haja ya urejei armazino goisu. Mwenyezi Mungu arambia harume aya ya dunga yao fa in lam tajidu fiha ahad ikaka mjahuna mdula dahoni yaruka mjavilo fa in lam tajidu fiha ahadan kam jahuna hata mruho dahoniyo fala tadkhuluha shamsi njie hatta tu'dhan lakum hatta yu'dhana lakum hatta mniki warusa ya ukaya njie wa in qila lakum urji'u ikama mbilo ukaya mrejei msije farji'u namrejei huwa azka lakum. Yi aya ya 29 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambia ukaya laysa alaykum junahun kam sina taabu itokayonsi pia an tadkhulu buyutan ghayra maskuna honjia daho nikayao kalituashi wandu
ngamjo ujonjia fiha mata'un lakum ikanganyi na zindu zilo hiyo mzita hao kanga bo zindu zilo hiyo mzita hao ebonge ikamdu anza mwangalie watukufu uharumaze aya hizo ngari hunda ukaya owanru wakaurongozi wa banu wanuwanru ma ajnabi wansi wanru dahoni wanuwanru wangu wabo nze wanzo wajo dahoni malariotso ya hao wanzo wanru hiyo hau wanzo zinru hiyo aningo una haja wasa hao harumu emalaho yao Amma se aya hizo risomao lelo ikawa inde aya ya 508 509 530 owandu warongozi wobanu tena wanuwandu dahoni uskulari kaurongoziwa owandu watso dahoni lelo warongoziwa owandu dahoni owandu dahoni ramilo kendi nyinyi wandu mamu'minina mwanshiu harumale daholinu na mwambie wandu ikayao ndo mwawamiliki wale harume malao yani wandu wahazi waruma walladhina lam yablughu alhulm no wandu ikao rahakwa jabalighi minkum harumanyi wadotsa haidhini kangwa njiyao harume mafuko ya hanyu shayonge jota bishawandu hini wakati idhini na singa renshoda onunzo mpia handani ndo uchu wa ukaya mabeya mailindo wambilwa duwarongozi wa wabasi duwando hasi no wana watitira watsubalighi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hardiha wakazizo wakati ya lazimu wadotsa haze idhini hauka madama wawondo undahoni kwa na ushinda hini wakati watota idhini yembo wachoka utsa idhini sandai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya 3 marati kadondaru ba nyakatindaru ba do wajodo tsa idhin wakati wa ndani hamba ukaya min qabli salati al-fajr min qabli salati al-fajr qabli ya salati al-fajr yerahem no jawadi na subuhi wanduka ndau rahawa ndoja swali asubuhi wanduka ndau wanduko malao ni hao heni mndo akofukoni hae hahundiha halala idhani ikawa wakati wumro adwanzabuli we nyumba mdungo itandani ya halala ni kamdu halala yonusu ya hufa ya romo ya hatengu mrorishi ya mrujo ujua hahunru isi wansi izo mru ya vaya mrujo mkinishi ya mru asua ya ronga wajo uone handrongo ikao ya ujo ziyona ngujo tabia ne ujo one hangujo tabia ebega Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambi ukaya na mwambio wandu wao wadotsa haidhini 3 marat kadondar min qabli salati al-fajr qabli ya salati al-fajr sabari ni salati al-fajr yakavumbula dukaba na ndo vumbula wandu mu'minina ya ayyuhalladhina amanu mratu josi sa ukaya ikaswali ikaswali jena ambaye mu'min wondo wakati wa uzima wakati wa bili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bakaya wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira no wakati kayao ngamtsuwa zengo za hanyu mzihamisi mbaba hanu harumu wakati wa dhahira wakati wa dhuhuri wakati wa uvumzi baadhi ya wanazioni wawakinisha kwa wakati huo nguo haruma 14 heures uja 15 heures shaa dhahira wakati wa qailula hiyo ndio namna wanazioni wakisharia wahaba wakati wa qailula wakati wa uvumzi ikayawe aglabu wakati unu no uvumzi uno hata wanazioni wafanya utafiti wambaye bora do mruvumu dakika 20 uja dakika mengomiraru shazi tikezi njia na hizo hauka wakati huo abongo ujo udhuriha wewe ndo walale wambengo lalufu mwembari ngojo udhuriha ila kuna ureprene namna ikaudo lazimu bal ngeijo udepase hata ngojo lemewa zaidi haukaya wakati wa lazimu uvumwe wenjeza yo tabia kibinadamu mwanadamu kange na nzaya yo tabia shika hali hakura hakutena yo tabia imru yafanye nganzuke mutawasit
kanga wenanzaya kabisa ngojo tabia ikaukura tena kabisa ngojo tabia na yule isikitisha tangu no wakati wa ndwali atowakurata watswaye mazati wakazabo fuzi hani mwanzo wa Jones ukaya yeye mengoni mwa ruika yao bismillah mashallah uma hodaru wala mbayinu naam kama otro yotsi njema kavudhalika kamro mduhazi naam gebonge sibahi yohanzo dhuru wanduka yao ndo wafanya ndo kama ndazino sha wakati wa kishababi mrujo udiwaza ndo kama ndazino kazi Allah razino mruka tuzijua sha hasatan ndo kao ndo duhazi mru yatimizi ani maha 40 uhaya ngelazimu yabunguze tabia hiyo haukaya humkinishiha imdhuru wenge wakati wa qawilu launo bakawa nazweni ambaka ikawa lazimu ike kiasi ya dakika 20 uja dakika 30 itizidi mjumwa yabo ala kulli hali kardo rejea armaze aya za Qur'ani kaundo risoma banu unu wakati ikawa wanduanu wambilwa watsaidin wakati wararu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambia ukaya wa mimbadi salati al-ishai ndo baadia wanduwa sawa swali swala ya isha zenyakatinda ruzinu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazivumbuwa harumaye Qur'ani namna mbili hazivumbuwa hardi hazivumbuwa namna avili hamba ukaya 3 aurati hula hamba ukaya 3 marati kadondaru havumbaze kado hizo zondaru hardi hamba ukaya 3 aurati zinunya katindaru voko aglabu wandu havumbuwa ukaya lugha shikomori nziro swafi haukayanga makalima boko ikamru hayambashi arabu haushi zungu wanadamu mwele wao kaisho yenu fulani hawizo ndongo fulani ikamru wazambashi komori fasirida ila wiyo shishi komori wanruo na ama tabiambi uchafu kejalazimu shika uzamba kiarabu wanruo na kasava huzamba shizungu naam ay shish komori yonziro ebangesi sikartsari fanya uziro almuhimu aura mtume aba ukaya 3 aurati izo kadondaru boko zonziro haruma wa mwili wa mwanadamu naam osoni mandobi 3 aurati lakum izo nyakatindaru osoni manyu boko kamtsuka naze nguo za hanyu yabo ndida mjoena mnaikaundo mlio naam laysa alaikum kamsina taabu yo hadithi yasaya laysa ngarandiso jumla nyirwaji laysa alaikum kamsina taabu wala alaihim nana oba sena kwa sina taabu laysa alaikum wala alaihim junahun kabati taabu ranyi rawo baada hazi nyakati hizo zondara hani honjia wa mafukoni hanyu ikangabo ruhusa ya ukayati fasili yabo tilo tukaye mbuto jonjo fukonaye mananya ya filishi bali no ezenogoti lo tukaye utinione mimi abano hata ichunkilisha kaharu mwele fukola yangu ngabonrongobo kontuta hani zione heno wanu wansipia umdaoni fulani ngujoju atimruhusu jonjo fukoni yangu rekanga miyabore kansi yabo kamutomba hiru shatsili haina mru haina mru na ruhusa wando walo daoni ngabo harma ani zenyakati tsoni zezondaru kama sitabu ngamjo ujua mdonji harma ema yafuko yao na ulawa ani watsina utsahana ruhusa badi kanga boka ilo exceptionnel mathalan ngabo mrulofuko ni ulo mwade kao katsushinda hoenda bahanu heze tabu hizo jomkinishia kabo zila hali wokora mbido ardosta adini kangarendao yoni namna yaliyo daima hawa kato winji ebange ikayaka wati taabu zonsi pia zenrongonga zendao namna ikaundo ya lazimu kawati ndongo ikaundo za jiri yaboye idhini ngejutsa wazenyakati mbaru hizo kabla ya swala asubuhi no wakati wa qailula wa dhuhuri bala baadi yabo na nikaundo sosa lile isha kawati mrujo mjafuko nila mwananya rahi jata ruhusa neo mrulofuko niyo kaya tkanzanje nsaimbaindu hiyo ngamanzo sheria ngamanzo nyungu ngamanzo kadhashano wakaulilia baka jaja hunu amtoefera angamsao ani mbaisa simbo zo dahoni kayao zo ubadiliana hunu hadaula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguroneso zabari ndini watu taabu zenyakati zabaki
ngurambia ukaya tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd nyinyi wandu ikayao ngambira nao ye baina ya hanyu wanu na wala idhan madama ngambira nao yaboka wasi taabu kwa upande huo. Tume salawatu rabbi wa salamu alayhi haparuzi siwa ni Amdhani wala Aba Qatada haparuzi sa mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi ukaya ye hukma ya hukma ya hele kombo la paha dele kombo la paha ye hukma hele kombo la paha indini mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi hamba ukaya ilo tohara ele kombo la paha lo tohara tumehaone sasa na ukaya innaha laysat binajsin lolo si najisi zabari nilso najisi haone saukaya innaha minat tawafina ana ukema baha yao wao mengoni mwa ukaya banu tawafu yondo uzunguli ya made namna riju wao ze tawafu ya al-Kaaba kamnungu zungulio kadumfukare ila demane pora tawafu nam habo kumnungu zungulio halafungo bukayae mabaha yao yaoma tawafina wa tawafati ani ekawanro ume mabaha wanro ume yarungwa mbirianano nanyi kawanro washingwa mbirianano nanyi ebaina yanyu nanyi idhan yaro yeye kana ujwa ukaya najisi haukai kadwanzake najisi yaro hayati ujwangamia kaya pahaya jo unuka hari hanywa haredeje na kadha ngabo na wasulipa ngamjo hamba wakati uzima paha watukufu arjoke mabahaya hatu youla puhu youla mabinda youla ndogo zinji na singa arjoka pinda iyo najisi yabweka asa wole pungu ulo yabo yende najisi hali bala hardia jano maji hardia jano maji yalo bala nge maji yala ngamjojoni ya rumie maji yala ikaya hatsoransi ho ulalla pinda bala horo habala hadzubu arwe maji yala haremi mohano yawe maji yao ikanga umashashi kajati mukola mbili yawe maji yao yamenyeha shika bo yalalla pinda wewe waliona ulidungu na lende jindwa la pahali rambiyo litawa lende ula harumadaki kanchi hashi lirudili rejei harumadaki kanchi hashi lirudili rejei wala rejei bala lijali nwala maji haukaya kanzano maji lirejei bala lijali nwala maji yabondo kwa kati huo ye maji yao kajare ndanrongo ngojojo ya rumie hena rumio zonsi pia ye maji yao utohara zabari hindi nibo kulinga lapa hawilo naam wakati ula ngawe na yakini ukaya ye najisi ya kaabako hanywanyi idzubu harumwe majinu sho wakati lepa la roha lenda mahala la rejei ni lazimu wakinishi harumwe akili yao yode namna rambilo no wana zioni mafundi watu ni lazimu wakinishi harumwe akili yao kaya vanu hatende hare miyomo yae harumwa maji manraji nge akauja hunu shakuna tujo udomba ukayale pali nile pala parola ani sumu ila parola ikadha la parola kadha ebonja baranzo skware maji moya arme maji yano maji yao kanacho parumi la tside namna hiyo ikali roho apanza rejei ya bonge lazimu wakinishe ukaya hatoharishe hanyo hanga kauja hunu hanyo yapa hayo toharisha hindi ya toharisha hindi yo toharishia ndo nzima haruma mbili yo toharishia amaji karimi mwae haruma maji hano yabo hasa hatoharishia hau hatoharishia ikali mbaye ndunyiwaji ikao mbaye ikao yote najisi ende yabo enda hundu shano sha free hapa Mwenyezi Mungu ajalali liyo enda hundu shano sha free hapa shaba ulo shantu habo hariba la hali tena nana yatsolasha ireoba yabo hasa hatohariha hau hali yenkunu kabatimba indwa hula hali nkunu harejei ngibongia bukaro hardia rejei nganzo wakinisha rumakili yao urensi rohombi sirombi tela ya uyengamnu shanda ila roho anyi nyisongefu kaaba nutili katili onoli fanjao ukauli yonesa ila shaba sensi dena mnayu abasan lija jindoaji lepanda lawilo shaba na basainu hanyo haitoharisha ngakaujahun hende hasi wake ngakauja tutua ngakahuja wengeanzo wakinisha ukaye majiala ngautohara izo ya hambade mafundi watu warisoma na wajazakumullahu khairan yebenge abasainu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakaurongoza wanroda honi harinikaze nyakati ndaru zinu no wanruwanu kange lazimu watsahe idini kazije kaza yabo basi watukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harbi arambia
haba wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulm walahu la rami lokaya wajuka usaidini da wala rawa tu balighi. Naam, abasai Mwenyezi Mungu ajangu rambi ukaya wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma yehikayao wanahani watiti wasawa wasuli daraja ya ukaya wa balighi wasawa balighi faliyasta'dhinu na watahe idhini mtojolewa iliwa mtojolewa ukaya ebanu ngoda honi hununga bo wana watiti na wana maduazi watsamba bahi nyinyi ngamjojo onjo mafukoni hunu watina mbamsamba ruhuso wajuao hizo ndo arendao nizo ndo fanyao shawala watiti watsoju ndo ambotsa idhini atida wala bahi wala Mwenyezi Mungu kajadiwaza abasaini ngurambio za wanu wabalighi ngurambio ka idha balagha al-atfalu minkumul hulma yakayawanu wakawatiti wasawa balighi faliyasta'dhinu na watahe idhini kama sta'adhana alladhina min qablihim hamande namna wamba watahe idhini wanduika kabla ya hao wanduika yao yabo o wanronsi pia ngilazimu watahe idhini ikamndo adwanza yangalie ubonze wamba watahe idhini harumazila aya razifu mbuwaula 20 mfukare 24 27 harumazinu lonizo balelo ani mengo mirandar mengo mitsana shenda mengo mitsana nane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambio ndo daono pia kabati mndu kakulazimu yataidini haukaya haina mndu onsi pia ngina hali uko baishe mzaza mndu baishe mbaba mndu ani baishe de mrumma mndu baishe de mrumma mndu baishe de mrumsha mndu shanga hali uko ani roho ya mndu yo kejibiwa naam yo kejibiwa kamru haoneha na mru mzima yabo nganzo chitayarishe mru mshe ujo kaban kam mru mangu adazani one namna inu ujo dekuraje na mbamdongozi mru mshe bangu ke tayari nge ujo umone namna ikayao kuna udekuraje naye na ne mru mede namna hiyo wa hakadha hele daolo nsipia sichebe ko de mru mshangu au de mru mangu naam kisha wanu baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambe namna inu kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi he namna inu Mwenyezi Mungu mbenulioni eze aya zahe kayondo ziko mfaini rahun dunia nira akhira wallahu alimun na Mwenyezi Mungu yemjizi hakimun mwenza hikma wange eka Mwenyezi Mungu amwambiani ukaya na mfanyano fulani iyo hakamwambiani ilmu yahe iyo hakamwambiani hikma yahe yabo ya ilmu yahe ho jizi wa ya juwao eze consequences ikawa ndo zopari yani ikaka mjafanya namna mwambila hakamwambia ni hikma ya hae hapo kongo juoze tabu jojiri enamnai na mwangalie watukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harume Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu angalie ze hali zatu sio muuminin haruma surati al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla Mwenyezi Mungu hamfarudisha kutiba na mshie aya namna haja kutiba alaykumul qisasu fil qatla basi takriban ayanne haunsan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hardia mbaka ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun basinu kutiba alaykumus siyam wa huwa kubali ukaya yabo yetumu yo faruwi ngarjo do fungwa shia yatende yabo kaya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء عليه بس هيو وامكو جاي كوبان قصاص نو كتب عليكم القصاص نو كتب عليكم الصيام وي eje bukubana mriha bazana ngozi nzo mbili wo yimru mzima ibaruwa nzima ya ruma ya ibali ya jaka urambia mzima rikubalinu riharainu ikarambi loka atu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd ingarjua baka nono wa utsindasi hawa undasi au garjo kubalika ndasi atu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya hoda hono duniani rans roge Mwenyezi Mungu hifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia na singarele wao
kama Mwenyezi Mungu rijua hane namna ikao rijuao. Mwenyezi Mungu jue maslaha ya watu hane namna ikao ndo sisi rijuao. Mwenyezi Mungu harambia walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Walakum fil qisas hayat. Maisha yangu kanajo paruka mema simpaka mkubali ze qiswa zinu ukaya Mwenyezi Mungu mfardishanize qiswa zinu ili maishi hayati lelo wandu warende ya victim onsi pia sisi ema na hizo zonsi pia indine ndabo sisi wandu mu'minina ranzoi kera kujikubali ya ukasiwa jizia na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jori hifadhi ripone sharsha adhabu ya rijikubali ya ukasiwa jizia na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye anamfanya ndugu fulani wambaka hiyo si washashi kadha yunge juu polemiki wanungu wajwanga mia na kadha na kadha abo nyinyi ngamjuao hana Mungu ngarijuao hana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na hifadhi bangari dayu madayando maziro wange Mwenyezi Mungu jori hifadhi inshallah taala hifadhi yake na shairu bishai biidhnillah alkarim. Naam ngasi wale mefu ngasi kadha eba gem Mwenyezi Mungu najalere unda udhuri rimwambie urifai sha amono ama ngabo zero zi aya hizo zidungana rikubali nzima riara nzima Mwenyezi Mungu aramba kai namna ini ndo mjovuka ndo msojoka na tabu mwambano hapo urefresh senai de namna hiyo. Naam karjajo subutiriza ambe namna hiyo shaka karjajo subutiriza fani shaka na subutiriza ambe ukaya inge Allahu alam. Mwenyezi Mungu sina hata lugha ya urongoa sha Mwenyezi Mungu jorisamii ra sirani inshallah tabaraka wa taala. Wal qawaid min an-nisa'i, al qawaid min an-nisa'i Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala hakaurones ma huwa al qawaid min an-nisa'i. Al qawaid min an-nisa'i wandu wakans esha wahansi hindi al qawaid esha wahansi hindi shawahansi ndoko wandu wanu warende wandu maduhazi al-ajaiz min an-nisa'i ewa hunda nanongo hindi wandu wanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aronise sifa yao. Wal qawaid min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan kayao kwa sufikiri hata ndongo za dola kwa tini hizo hata harumaziro zao wandu wanu ziada zao za kimwezi zizia kwa tulindia ndongo amanda hizo tena sino kwa mkinishia basa inu kinishia besezi zie harumwa mrikao ngena mvuu ngwendo heni mahalayo msipia sha ikaya zinu sifa ningoni mwaza sifa za kiundudu hasi kawaidu mina nisani eze adazae za kimwezi zizia katsuona tena baadi hapo wanruwanu kwa tina fikira ya dola baishengwa warumwa dola utuambia mbaye bala ukaya wanu ukaujabanu tikafikiri wanu ukaujabanu rijaudo pambayinu reila mruyashi mbishe mwananya kama nzo ya jue shanja kaujo kabanu kama fikira na sasa ya kabati fikira sasa ya si wanu wafikiri undongo za dola itoka yonsi pia shando tsokaya waondola ni wakaya ani iyo sifa njema homruka ndolani homruka ndolani besha hata mruyati wasile majana yae au jana naye kama sitaabu inshallah geba Mwenyezi Mungu ambako wandu wanu Mwenyezi Mungu hawanika ani hold zero wa hondu duhazi Mwenyezi Mungu ambokaya wal qawaid min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junah wandu wanu kwa tinatahabu itoka yonsi pia an yallana thiyabahunna ho hansi zengo za hao silo utsuwa do hansi ezengo za kavumbula bano ndini indeleso mduhazi wokoa ni halemewa leso atangio nziro nae ebo ge katusama leso mjamchina maleso na kada katushinda uno kama sitabu hoye uransi leso inu kekabishia sha ghaira mutabarrijatin bizina itikebanu hafanya turungo nzo lione sikebanu shatsungeza ka uransi leso hata mnanka mebanu ngwanzo yaone hata wanazipuli ngwanzo waone hata wananrongo banu ka ngwanzo waone itikeyo desha tsongeza shika unundu duhazi kweli kabati truru tsoka dotsi pia yalifanya shaka halemewane leso kama sitaabu wa an yasta'fifna khairul lahunna shayaka yawa kazanata waibishia wajihifadhi yondo borao harumao wallahu samiun alim. Na mangalie ya hikma ya Mwenyezi Mungu na ujizi wa hata wanu
wandu duhazi wanu na Mwenyezi Mungu amba ukaya madama wandu washe wandu mazaze beishe wandu makoko Mwenyezi Mungu amba ukaya hoji hifadhi hiyo ndo bora hapo ndo mduhazi ulo mduhazi wandu duhazi ije wandu duhazi unu kuzuleme waneleso ikaya wandu duhazi unu wewe kweli ngawe mndu wa Mwenyezi Mungu ngawe mduhazi uleme waneleso na abo ngondo wareme nkuni ngawe mduhazi uleme waneleso na abo ngondo honze wande warwa mzo mduhazije mduhazi wa utu Mungu sha mduhazi wa kidu shati mduhazi wa kidunia eboge hizo ndizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia uharumaze aya zinu Mwenyezi Mungu ajujalia insha Allah tabaraka wa Ta'ala zirifai biidhnillah hizo aya zinu watukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasioni rahmatullah alayhi waone sababu za sababu nuzul za kautongeza zi aya zinu zisihe shanga wa hadithi kabla yabo ikayawa hadithinu yibashela ni mwanamshe uparwa ummu al-Malai haparo mwambia wendo ha Aisha radhiyallahu ta'ala anha wende wa muzi sa Aisha bo ai radhiyallahu ta'ala anha ebanu hadiso mfumbulia ebanu bangili na zilandwa koti yeze nkunku wandokoto minduni na mnankame na kat ezindu izoje enamna uziona harma wa Uislamu ya al-mu'minin wahem zati Aisha wambia ukaya ya ma'shara an-nisa'i hebo wanruwashe qissatukunna kulluha wahida qissa ya nyonzi pia nywanruwashe yonzima ahalla Allahu lakum az-zina tparongo likalima linu wanruali fasiri namna nyindwaji ahalla Allahu lakum az-zina sizina azina ngaboye zina ilo turu ikawa nduwato weye wanduanzi hayeze nenu nini alifu ya bondo wakati wo ijo tendo shi sheka yeze wajaye na nuni halafu yabo ilo turu na te amabuto ilo turu ebage Mwenyezi Mungu amhalilishani turu Mwenyezi Mungu amhalilishani turu ghairi mutabarrijati watsina uli sambaza wandu adoliona watsina ulone sawandu wange paromoni sani hadithi ikayam mrumshewa mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi harambia namna ino parozi sana hadithi eukaeba mrumme yahule maturu yanu yanikaye mrumshewae yardia mvaza ya mtowa yende yangariye wanrome na wandu washe watsanganye bana mazima harumandongo za sakara emruo yesu ifaye ngadromba hindri ewo yinga tukamba hindri emruo ebo muiswaye hindri Mwenyezi Mungu jarisamira sirao shamtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi harambia uka ad-dayuth wandu ikawalaniwa uduwandu wabulo wandu washao haina ani kwa tsitsa hawajue bangonsi pia abanunga mhadisi baba na madam abanunga mduwa na madam de namna hiyo de namna hiyo fama sifatu ad-dayuth Mwenyezi jorifati rasira mbao ranyimbishi liao watukufu ngamtimizi kabisa ni mwone sedi hadithi yameshelwa ni Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi hadithi ngamdiwa zimlikondo yameshea sahaba ikondo yameshea hadithino sha mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi hauzisi wa suala hojumazi nikaondo rakau hadithi bana wahem mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi harumale jawabu hilo haonesa hani harumai hadithi haonesa ukaya sunufani na mwishilendo jiwana hatu wanawashe nana nyi wando shahatu nana nyi wazaza hatu na mwishilendo hadithinu Mwenyezi Mungu jori hifadhi rasi ranyi tumeamba ukaya sunufani min ahli an-nar ngabu mabea maili ukema bea yao yo maili uwan wamron relandani relabili lam arahuma mabea yao yo maili kawati naliona kawati la Aisha wakati wa mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi wala kawati yaliona
tumeafu mbele bela ndani hambia ukaya rijalun libela ndani wanwan waume maahum siyatun wanruwaunga unambuda kaadhnabi albaqara hamansungo za mbe yadribuna biha nnas walojuma biha wanu yesifa ya ukayase mbuda hizo zo hamansungo za mbe yo ketina tamba relation muhimu ndo kwa wandu wanu ngwa unambuda ngwa biho wanu bure wandu walo nambuda wandu waume walo nambuda wabiha wandu bure ilo ndo beya lezima wanisaun na wandu washe ilo de lebela bili dan lebela handani wandu waume lebela bili wandu washe nisaun wandu washe kasiyati ariyati wafayao wendu hawazi wafayao shangu watongo faya wende hawazi mailatin mumilatin ala ruusihinna wanyamili yao wendelea halafu jumwezi twazao ka asnimati albukht almaila hama emru kajadi waza hama la kuka hama masumba ya mbe nene ilona sumba ku le sumba lobo ko lo weha naam tuma salawatu rabbi wa salamu alayhi ambaka la yadkhuluna aljannata kwa naunji yambeboni wala yajidu rihaha wala kwa naunji hata levushe lambeboni wa inna rihaha nelevushe la hembebo la yujadu ngali parihani hao min masirati kadha wa kadha haruma mwendo wa mahala ni kilometro kadha mathalani natusamba enge embebo hiyo kembebo ino mathalani kangi yo nyumazaha mathalani hundi ya kawandu walo moroni kwa ani lefushinga ndo atali wasuli moroni ile idhani ya joka abo ibisho shinuka onro halisalisi kafadhalika boko ani izotino za jofumi za jofa walillahi almathalu alala izotino za jojo usifulo anese rongo zilio haruma hakara miloka ya ardhuha ka ardhi samawati wal ard embebo iraji ya hembebo hamade raji ya he izembingu nazibande zansi tidoule mbade raji ngemabo uleje Allahu alam shandone sakaya elefushe ilo jore mahule rahma dhalika wandu wao wajoka hule hata kwa nadu ishele fushela embebo mwishi wandu na wafumba bano wandu wandu bure wandu wabia wandu bure na wandu washe wafaya wende hawazi wandu washe wafaya wende hawazi amjeshinda njane mifano bese mili ekate shindi ngabongo otizo woko siri zilazi zohamba cyclist haukola undo mwanamshe havaya cyclist bahi yeye hosoni mwa havaya ekweli havaya shango ndo wazi kweli wa mwili wahe kotuonea kawo mudu hawo mkudu shango ndo hawazi hau havaya nguo shafafa ikayao mrungurambu hata mwili wahe havaya nguo boko hata ani zenguo boko ketula zimuzione ni mruito nde mrumae ngazione hao nziani irange ukaila ilanje uilanzi ilanyi nkudu yani umru yavaya shango ndo hawazi wandu wamanda wao waudu wandu mtume akaurifu mbuli yao na tkanzane de haju shangabo ikaungizo karibwani hizo naam wake mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi harambi yako wandu wanu kwa anao enda mbeboni nao kwa anao ishia levushe la hembebo yabo yorka mbilana ikayanga wa mzima harumasi ijomkini shia kenge na swifama dazinu yende mbio hata yaibadili insha Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu yarjalie rasirani
ikesi si wandu wambeboni. Mwenyezi Mungu yarisamie makosa ya hatu, yarihifadhi kiasi yaba akiharuma umuri wa hatu, yariwafikishe rikiharuma amali njema. Mwenyezi Mungu yajalie ikesi miongoni mwao wandu yao ndo wahuri haruma wa ndo wa jahannama hasibabu ya Ramadhani nyetukufu inu. Mwenyezi Mungu yarijalie ikenga si miongoni mwao wandu yao ndo ya warahuri haruma wa ndo wa jahannama. Mwenyezi Mungu jorihifadhi warasiranyi. Mwenyezi Mungu yarijalie ikesi miongoni mwao wandu wa mbeboni. Mwenyezi Mungu yarijalie ritilawe duniani hunu itimpaka ngeradhi nasi. Wa aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم وجزاكم الله خيرا.